Abo no taoh wo chung Bru rao je taoh wo gbangma chini Bru English medium pore nai, gbangma student rao sisouh ya, baohsouh ya khe comment khe nai rao. Actually chung taoh wo gbangma chini Bru wo pho chung degree le pailai ou, degree le. Tini wo chung Tipraland, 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 Tipraland ni baoh ye chung solo rchah ou, Tipraland baoh ye hip hop rchah ou. Chini Bru bsa rao ang bo phol nai sa ya. Abo nuh tong mi ang sa ou. Himba nung ta rchah di hingmo pho bi. Of course, nung rchah di. It's okay, abo nini talent. Ang boro ang keha question raise khe nai. Tini yo what is the meaning Nagaland? Nung keha ang no answer ri di, what is the meaning Nagaland? Nagaland mean Naga rao ni state, Naga rao ni land, Naga rao ni rajyo, Naga rao ni ha. Tini what is the meaning Mizoram? Mizoram means Mizo rao ni ha, Mizo rao ni land, Mizo rao ni state. Taoh chung duniya ni kau pho sana do chung pho. America ong ha, America keha desh, America mangmung America hing ya phi, aro tongnai rao khe American jati rao mi America country. Rus ong phi ha purthimbi yo desh ktortha Russia. Aro brao ni kchamtha raja ni mmung khe Rus. Abo brao ni kchamtha raja ni mmung bai se tini Russia ong thanng ou. Hing khe taoh wo ong phi ha Manipur ong ha, Manipuri rao ni state, Manipuri rao ni rajyo, Manipuri rao ni land, Manipuri rao ni ha. Abo no se sa ou Manipur ba Nagaland. Hing khe taoh wo chung choung nai na chung Bru bsa rao taoh nung, of course chung Tripura wo tong ou. Nung Tiprasa, Tiprasa, ma mi chung accept khe mai ya. Chung je thing tong pho chung Bru bsa. Chung taoh wo chung souh nai khe sasaoh ni ha ni demand no le poh se bera ye, bini chámung bara, nungmung bara, bini ha maithai, bini ha mamaya baoh ye rchah ri. Bo bekhe ma chung gyan burdi nangklai ye tong. Bo khe jonogon ni sahka wo ang question khe nai. Nung tma jati phi, nung nini community tma phi, nung tma phi, abo keha ekta nationalist ni kau pho keha phai ou question. Joto jati dopha purthimbi wo nationalist tong ou. Nationalist ba no je thing yo pho, bodei ma kau baihkhouh phai ou. Gbangma tre keha social media, nrao bo Bru raisa raisom hing ye party baihkhouh khe ba spo nrao no vote ri nai. Tini yo Mizoram wo pho, Mizoram ni keha regional party tong ou, NPP, Mizo People's Party, Nagaland wo tong ou, Naga People's Party, Tripura wo at present time nuh ou chung, Amra Bangni. Hing khe taoh wo bo no pho chung souh nai khe, being ni le, being jati dopha purthimbi wo se being le sasaoh ni jati ni mmung bai desh khaoh la ou, bo no se poila chini takhu bkhu rao tini pore nai pore ya je chrai ong ye tongnai houhgra rao ni thing le chung le snung se nang ou. Are pho ta chung sajamo khe je chini baoh ye, chini slái sa si ya khoma rao pho tongnai ada le. Taoh wo bo no ang samchumo khe bo purthimbi wo pho pah desh khamo, rajyo khamo, state khamo, autonomous sailaimo, regional council sailaimo, nini joto suh ha sailaimo tma, jan jan ni jati ni base bai khe demand khelai tong. Hing khe abo no chung sithai, abo mi chung gbangma keha keha bo no pho chung doubtful. Facebook dalai phi nang kha Bru bsa ong phi tong ye Tiprasa. Facebook, YouTube dalai phi nang kha Bru bsa ong phi tong Tiprasa. Instagram dalai phi nang kha Tiprasa. Of course, Tiprasa no against khe mi ya. Nini title, nini soima, nini right tong ou, nung, you are living democracy country. Nung why you should follow others community? Nung abo no brekhe nung follow khe thai. Being le follow khe phi de, being jati juda ong tong da ye chung le Bru bsa hing being le Facebook rao, Instagram rao soimo nuh tong de chung Bru bsa rao le. Nrao nuhmo tong khe sa di. Sa di. Bo keha mai ang question ni raise khe nai. Bo sa ang sanai chini Bru bsa rao gbangma chung hingkromo tong. Taoh chini Yehudi rao je khathoi ye tongnai rao tong ou. Yehudi rao America no tong ou, Russia wo tong ou, chini even chini Asian continent wo pho tong ou, India wo tong ou, nini China baina pah zaga tong ou. Tini yo Yehudi rao tma phi? London, Europe country, Germany tong pho, Europe, London tong pho, nini Finland, Sweden, Switzerland, New Zealand, Australia, je thing tong pho tmang brao ni porichoi always Yehudi ba Israel. Ta America tong ou, arpho brao ni porichoi tma phi brao Yehudi. Hing khe taoh wo boro ang question sungmo khe, akoi chung pho Tipra tong, Tiprasa hinglai pho kau kroi le, hing khe tini yo nung bodei khe kau sa tong khe, purthimbi yo tini America wo to, Yehudi rao pho America wo tong singmong sing khe, brao pho chung dei sa nai song ha. Chung pho America wo tong ba taoh le chung pho Yehudi, Israel jati rao hing ya mani chung pho Americanese jati rao, American jati rao hing ye brao pho sama kau. Hing khe mang brao le America tong pho Yehudi, London no tong pho Yehudi, Finland, Switzerland, nung chini seven continent chini world wo. Je thing tong pho brao ni porichoi tma hing ri phi, we are always Yehudi, Israel, Yehudi, Israel ni porichoi ri. Abo mi being no nai ye snung di. Bo Tiprasa dialogue, just political dialogue, keha political ni motto se. Abo political ni keha vote bank ni politics se abo. Abo Tiprasa United, Tiprasa United ong khe Bru ni demand no support khe di. Aphuh wo chung Tiprasa United chung hing nai. Bo no samchu ang. Khakchang bo no, hing khe time pho ni sasouh yama bo kau no. Tripura wo taoh brekhe chung ma tangnai chini joto Bru usom rao no sa ye khnari ha chini digital spokesperson bai. Khe taoh chung Tiprasa, Tiprasa. Khe Tiprasa hingmo ni chini Bru ha Autonomous District Council, BADC demand khe kale. Tre keha ang sungmung chini thungkrung rao, politician rao no. At present no EM, MDC, MLA, minister ong tongnai rao no. Bru ha Autonomous District Council, BADC, separate bo Sixth Schedule provision tongmo, bo sainang kale. Lai thanai yo chung governor no appointment la ye, bini thing yo memorandum submit khe la ha. December 22nd, 2023. Boro wo chung Bru Raikchak Raiksom United ni ong ye poila memorandum submit khe ou, appointment la ye submit khe pai ye chung chini thaithamma demand no Bru Raikchak Raiksom no, brao ni statue no Tripura wo pho establish ma khe nai, statue ma kai nai hing ye. Abo kauthai no chung salai ha, prai chini Honorable Governor bai prai 1.5 ghonta kauma ma salai ha. Chung no sa ha, bo le nangthouhmo, brekhe siphai ri mi, siphai ri, bo le betha khe nangthouhmo kau. Bo joto chini Raikchak Raiksom ni bini je lai phaimo ni bini ksung kautma no salai ha, salai pai ye. Bini picture de tong, bini yakoung brekhe ong tong, bini kongthai brekhe ong tong, bini kma brekhe ong tong, bo le nangthouhmo state government no pho ang sanai, central government no pho ang sanai, bo le nangthouhmo khama kha. Hing ye chung kautui salaimo dei ye no. Je brouh chung taoh wo central government thing yo chung public ong ye pho ong thou, NGO ong ye pho ong thou, je kuno usom ong ye thanngsa phai pho samung tangnai le, je government no tongnai, brao se tangnai le koi. Chung agenda kautui samo dei no. Statue chini chung, chini achievement nuh ha, Tripura ni governor chung no kau ri ha, nang ou khe nai hingmo dei no souhphai ha. Abo ni skang ba sa ya na le keha no pho. Keha pho saimo khna ya khna le, Raikchak Raiksom ni. Saimo khna ya, abo le khna ya. Abo achievement chung mai tong ha. Saha chouh pho, sanai chouh pho tang khe. Hing khe abo no no kma khe tui ha. Bo le nangthouhmo kautma se hing khe ba. TTAADC wo full power supremo tong ou. Khe bini to sinai rungnai. Brao advantage ong tha, rang tong ou, ri tong ou. Khe abo no kai khuilai ha, kai hemo se kma phi. Boi boi mo ma salai ou, bo no tui chung memorandum pho ri ha, central government no pho ri ha, Tripura government no pho ri ha, hing khe ro ni honorable governor no pho ri kha. Uchih bo no pho ri ro chung. Movement sector ktor khe mai ya pho. Written ri ou chung. Hing khe bo rai kuchak, rai kosom ong ye tha ha. Khe Tripura ni 20 different tribe no mthangnai bini identity no laruh nai hing khe ba, bekhe bung rai kuchak, rai kosom phi. Keha community ni, particular keha community ni statue ba kaiya, kai nai hing khe keha abo bagra jati no sung nai nang na le. Hing khe sung ye de kai ha. Hi, sungphi ya pho tong thou. Arpho bini surname le rithai le. Kro ha, dera ha, kro paimo ni yakgu pho correction khe maimo tong le, abo pho lama tong le. Kau khe are. Hing khe taoh ong ha, abo correction pho khe mai ou. Khe aboro opening khe nai pho chini. Abo correction le khe om de klái ha no, taoh wo? Ehe, khe ya kho. Khe ya kho, ata sa ang no sa kau sari kha de. Boro sa ang samchu phimo khe ata chu si, nung no khoma sai ou, nung pho samchuma ro aisa khaphang ni kau. Kwbangma bo chini Raikchak Raiksom rao ni, brao ni Reang surname soi di hing ye chini YBA rao pho rilai ha, khakchang ou chini takhu rao. Chung je party je dormo khe pho chung group sub du thoi tong mi, party je ja juda ong pho. Chini Raikchak Raiksom khe bo no se chung bung brekhe ma bekti phi. Raikchak Raiksom ki sadharon brouh. Bung are mani normal brouh de, are MLA, MDC khe ye keha particular MLA, MDC sasa nouhkhong keha ni hamthanma jat brouh de, bekhe ma brouh Raikchak Raiksom rao. Ye abo dei khe ma chung chini mma mpha tini je sangsari ongnai rao khebu Mahadev, Krishna, tini Ganesh Devta hing sa dei, je Christian rao khebu Jisu no mani dei, bo chini Raikchak Raiksom le chini raja ong tong. Abo chini raja rao ni se tini yo murti le tang tong ha, tanglai di, tanglai di, memorandum rilai ha, are magazine karilai ha, writing bai rilai ha, social media re ma tang khelai ha. Hing khe are khelai phi ya. Hing khe tini la sing ye, te pa phong ya, Pradyot Kishore bung nijer pho Facebook le saphai ha, chini Raikchak Raiksom no le chini Bru. Nung khu bai kau samo bai le nung abo likhito ya. Likhito bai khe chung no khe di, nung nijer se Raikchak Raiksom rao Bru hing nung kau se mong si khe, nung Raikchak Raiksom rao ni Reang surname title soi nai nini tma problem tong, aro sbo ni problem tong, ang Tripura ni entire sinai rungnai, doctorate ong tongnai, ukil bukil joto no ang question chung ou. Aini title soi ma nung bada bigno khe nai nung sbo. Nini title soi thing khe ang bada bigno khe mai ni, aini odhikar de tong? Tini la sing ye, bo ni tui ye, waiha nung memorandum ri ha, tini respond la ya hing khe tre waiha memorandum ri ye respond ri ya khe, tre nini abo no birodhi khe ma khe nini daito ya. Nung khe democracy country yo tong ou. Aini title soi ma se ang odhikar kroi khe aini khe sathai samar kroi. Bekhe ma ja. Ya bo mi chung taoh wo pho, ma YouTuber rao pho hing di, tre tre NGO mthoh rao pho hing di, gona se khenai kroi kha, khe chini politician chini Tipra Motha ni keha MLA no, abo mung kaisa si ya ta no. Are ya koi bo chini Bru para rao ba chung nijer tang ye murti ta khe ba Reang surname soinai na, aro ba being para being ni majority ba tongphi sto. Akhe abo bekhe ma logic kau, bekhe ma knowledge kau, abo nini kau, hing khe tini yo bodei sa tong khe Rabindranath Thakur ba Tripura de. Bekhe Rabindranath Thakur Tripura hing khe Rabindranath Thakur bini title soiphi mai phi. West Bengal wo ma se Rabindra hing soi nai abo ong khe. West Bengal wo khebu Rabindranath Thakur hing soi nai. Tripura wo khe Rabindra hing ma soi di na koi khe ba. Bodei khe sanai de kau no. Being ni warriors rao, being ni freedom fighter rao kroi. Tini Bodo rao ni freedom fighter tong le. Sara prithibi wo freedom fighter tong ou. Keha warriors tong ou, joto no brao ni statue ni murti la wo surname soimo tong khe, bo aini surname soi dimo to nung no million, billion, trillion, nung no koti koti lakh lakh rang kho puisa saimai ya le. Hing khe chung taoh wo thangha thangha hingmo ni mari tma. Thangha thangha hing phi chini title no se nung soi ri ye nung thepa ri mai ong tong khe ta nrao ni TTAADC government ba Tipra Motha no le uaingsa ya le. Nung uaingsa le 100 bar 100 bar hamya nung phi khna. Nung taoh wo nini Tiprasa, nini tribal se TTAADC yo rule khe phi tong ye abo douh mali pho koi ti tribal ni TTAADC ni bsing no tong sing le. Murti tangpai ya sisa abo Reang Raikchak oblique Raokchak ongphi rasto kau ni kau. Raiksom oblique Raiksom phongphi rasto. Aro Reang title sa sungthai bai thanng se nai bo chini dabi no mangmi nung ignore khe phi. Bono pho chini Supremo, betha khe dynamic leader chini Pradyot Kishore no ang question raise khe nai. Dorkar khe ang kau pho salai ra o bung bai. Biphu thik khe nai abo. Tini yo chini Bru ni betha khe je thing pho tau tau English kau saphuh sa, Hindi kau saphuh sa, tau tau khe rinai tongnai. Nung bo chini Raikchak Raiksom ni khe Reang title soi nai chini jonogon chini public Bru rao bodei khe demand khe tong ye. Nini TT assembly section no nini pho achouh rem nini chair nini kursi tong le. Bo kauthai sa nai ba nung sbo no krimi. Nung Tiprasa no le krimo se kroi sung khe nini TT assembly no wo bo kau no nung tma samai yang phi. Nung English kau kmai ma, Hindi kau kmai ma. Taoh chung no sakhouh khnari ha, hing khe bo no gbangma brouh le srahha mani bo panda wo, tongphla ye srah, abo matang kau salai dei khe ong ye, sring khe no ong le ong thanngmo no phi ha. Are pho taoh bo Bru Raikchak Raiksom United ni tuiphang rao ni deing yo tini yo bo kau no chiha chung khna phi ha. Being berai phai ou, nai phai ou. Hing khe bini nini murti le kchu bai ktor bai tini sing bai dat ma tang bai khe no bahcha naithao nuhthao nung tong khe, Raikchak oblique Raikchak, Raiksom oblique Raiksom hing tong khe. O Nagaland ni brouhha, Bihar ni brouhha, Marathi ni brouhha abo bung. O paboi bo le Reang Bru jati rao ni purbe Donnomani konsa wo brao senapoti juddo khe abo ni warrior rao se Reang Bru jati rao ni senapoti se bo brao le ye. Ko Nagaland ni brouh, Manipur ni brouh, even Manipur ni brouh ya ko Nagaland, Delhi, Mumbai ni brouh, bo Tripura ni brouh pho se siya khomang tong rami. Hing khe nung brekhe recognize khe nai abo no. Khe bo no nung serious khe ongthai, ongmarma kau boi khe ma tong ya bo kau no. Bekhe ma brouh phi chung ta, chung thai abo. Nung Raikchak simo Bru jati no sara dunia bing bai khe tma siya phi. Reang, Reang or Bru, same, they are nothing different. Reang no Bru, Bru no Reang, abo khe everyone they can understand. Brao Tripura ni keha Reang Bru rao ni keha sini senapoti hing rao mai taoh. Manipuri no Meitei, Meitei no Manipuri, brao no sini dei. Lusai no Mizo, Mizo no Lusai hing sa dei, taoh brao no sini ou, taoh chini Tripuri takhu rao. Debbarma no Tripuri, Tripuri no Debbarma. I brao no pho bodei khe sini am le. Yabo mi chung Reang oblique Bru hing soi khe, deso rajyo dunia nung soi pho, o, bo le chini Tripura ni Bru Reang jati rao ni keha warrior senapoti rao se ye bung kaham khe bung sini ye lam. Abo mi recognition nao. Bo su important demand no Tripura ha ni ha no tori phainai juddo khe phainai Tripura ha no warinai brouh rao no se chung gona khelai si ya, chihlai si ya. Chung le brao no thoimo ni sal, achaimo ni sal, khumala khumtang tini satrai mtom bai, dupkati mtom bai khe sao ye khlum ye tini Rabindranath Thakur achaimo ni sal, thoimo ni sal. uaingsa rao brom ri ou. Netaji Subhas Chandra Bosu thoimo ni sal, achaimo ni sal rao. Tini chini asuh rangzag ruhphai slái moni mukta brouh rao no chung brao no khasa ya, gona khe ya, chih ya khe ong tongmo, betha khe bo khasa thai lachi thai khe se ma tong ya uana. Tre thaiha taiphuh ni souhkchoma. Tma ong ba ye keha keha sao chung no memorandum waiha chouh rimo bai. Waiha ya. Ang bai joto usom rao no pho, tasa Bru jati rao no pho sirimchu. Lai thanai chung taiphuh sa ha. 2023 wo chung first governor thing yo ripai ha. Ripaimo ni yakgu wo achievement mai ha. Hing khe tini yo rai kuchak, rai kosom ong ye tha ha. Aini bsa, aini bsu le rai kuchak, rai kosom. Hing khe sbo ni kau, sbo ni mma ni kau se baihkhouh gra ha. Rai kuchak, rai kosom. Hing khe bo le Bru le ongsi ya. Abo question mark phai ou. Hing khe, Bru le ongsi ya. Aini bsa se si ang thanai ha, phathar ni brouh le ta sa le. Hing khe abo ni khuiphi ye tma ong ha, taiphuh pho sa ha. Bru pho Reang se, Reang pho Bru se. India government pura khe bo no recognition khe ha, si ha. Brao si ha le koi. Khe chung buskang le bo Bru pho Reang, Reang pho Bru keha jati sei hing ye si ha. Are ong bai ye chung Reang bai Bru no confusion ong tongmo pho kroi kha chini Bru jati ni bai ye. Hing khe abo ni khuiphi ye secondly chung memorandum ri ha. Chung le Tripuri ya, Tiprasa ya, Borok ya, chung le Bru sei. Chung le thousand, thousand years pho nang thou. Chini omor chung le Bru se soinangnai, chung le Tripuri, Tipra, Tiprasa hing le Borok hing le kokhono kose mai ya, chini mma ni kau le Kaubru sei, chini mma ni kau le Kokborok ya. Kaubru le, Kokborok le Tripuri, Tipra, Tiprasa ni Borok ni kau sei. Chini mma ni kau le Kaubru sei, Bru ni mma ni kau le, Bru Reang ni mma ni kau le Kaubru sei hing ye chung riphi ha. Hing khe abo ni thirdly chung riphi ha. Thirdly khe 2nd March 2025 ong ye de bo Tiprasa Accord. Hing khe taiphuh ni souhkchongmo IPFT je samung tang tong phuh pho, regional political party demand khemo pho Tipraland. Tipraland mai ya khe bo TTC. TTC ni jora pho ready hing ou. TTC mane kma? Tipra Territorial Council. Council. Ong ya de? Tiprasa Accord. Tiprasa Accord wo kma abo ni 1 week skang wo chung. 1 week skang wo uchih central government no memorandum ma ri ha. Tma mi brao ni compromising demand. Bekhe compromising demand. Chung no Greater Tipraland ba Tipraland. Chung no mai ya ong pho, chung no TTC ni jora khe ri di. TTC bsa danger. Chung bo sai ou. Chung khe TTC le ta khe di, Tipra Territorial Council le ta khe di. Tripura tribal no buphai ye Tipra Territorial Council le ta khe di. Kene khe TTC khe ning thou. Abo le chung mane ou. Mami rao le keha community ya rao le, keha jat ya. 20 different tribe kau. Ang bai ye TTC, mane kma, Tipra Territorial Council, TTTC khe di himi chung khe. Bru Raikchak Raiksom United rao khe. Tripura Tribal Territorial Council khe ni ong thou. Are khe chung le bo demand no le mane mai ya, nang bai buskang wo chukti ongmai ou Tiprasa Accord. Arpho totally chung le bo le mane ye lamai ya hing ye chung memorandum uchih ri phi ha. Ata sa, nung ano sa somoi de rimai no. Bo Tripura Tribal Territorial Council hing ye khe phi thanng phi pho se main kau khe taoh wo chung je educated ong ye tongnai rao pho chung chungthai. Nung je jatma demand khe pho se Tripura, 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 Tripura ong tong mi. Of course, Tripura le chini rajyo ni mmung le Tripura no. Kintu taoh wo Tripura titles pho soi abo no pho mane keha jati dopha ni against birodhi ya. Tripura titles pho soi, Tripuri titles pho soi. Horo Tripura community spo le soiphi Tripura ba Tripuri. Hing khe chung souh nai khe keha definition tai pho ang example rimo. Nagaland khe bo Naga rao ni keha state ba keha rajyo. Ta Bodo autonomous, Bodo territorial region. Mane Bodo rao ni keha territorial region. Hing khe taoh wo pho Tripura Territorial Council ong tong khe totally chung souh nai khe keha one side, keha particular, keha sungha jati ni demand ni ong tong. Hing khe taoh chung le brekhe chung chini ha tong ye, chini zaga jomi tong ye, chung uchih chini ha chini zaga mung no bini jati mung bai khe chung aro baih sing ye, baih grum ye, saing grouh ye ongphi ye, uchih chini demand no khe bo birodhi khe phi tong khe, abo no chung Bru jati rao brekhe ignorance khe mai nai. Abo slái kau kau ba, chung raikcha raiksom rao ni abo le boso, bo chini president samo no ang sa phlom se. Bo se chini raikchak raisom rao le. Chung brekhe ignorance khe phi nai, nung khe bo nini tongthai cháthai no lo ongphi ou, chini tongthai cháthai no pho, nini khe ekta sub-tribe ni under wo daphi ye, keha nini particular mung bai khe saingphi ou, abo nini jati mung bai ha saimo no khe bo chung nangkhruhphi tongphi ya nai. Chini demand no saphi khe bo nung Mizoram ni phai mi hing ye nung social media wo sahoihphi ha. Khe ongphi tongmo le chung pho. Asuh ya kho Reang rao pho taoh le si ya. Jati khaoh mi ong thanng ha. Hing khe chung jodi se jati songha khe tang khe, jati songha ni maimarma ba keha Sixth Schedule wo ba bini maimar, bini compact area, bini dominant area no ba dulmarma tong le. Abo ni provision no Sixth Schedule. Ar phe na, kau se kau. Tripura le keha state ni mung ba hi, keha jati pho tong thanng ha pho, state ni mung skang ching sa phaimo ba. Khe Tripura title rimo pho bo taoh yakgu slei koi. Khe keha state, arpho tribal le mai si tong ba. Sale odhikar tong kho mai mon se. Bo se Tipra ong thanngmo khe moha kroi kha tre le. Keha only keha community ni chouh ong thanng nai. Ar khe ong mi bo no chung 2nd March 2025 je Tiprasa Accord ni skang wo chung central government no Union Home Minister, Prime Minister, India ni President Chandra Kumar Naidu, Honorable Nitish Kumar, hing khe chini opposition ni Rahul Gandhi, chung joto no ri ou, ripai pha Tripura ni government, uchih Tripura ni Chief Minister, chung ripai ha already copy tong ou chini yakpha wo. Mami chung wahang phini memorandum submit khemo. Khe ta next wo pho no chung ready tong ou. Next mo pho lok ready se chini memorandum. Chung submit khe nai already. Hing khe lai thanngnai miya khe yo chung uchih riphi ha. Potro potrika nai di, protibadi kolom wo nai di. Chini traditional culture custom no tinai ye ut hodegiri ni samung hing ye London no tinamo spo. 20 different tribe no mthangnaiha Supreme wo se tinam le. Aro khe kmang tha, Tiprasa culture tha. Hoja, hodegiri msamung se, Bru ni tiri, tiri, ti, hing ye bailing phor ye, sumu tiri, tiri, panda, dialogue grap khe khemo ma, hodegiri ni ma se. Tiprasa culture tha. Khe bo bikrito khe mi ya de. Aro tongnai rao kmang bai aro representative tongnai rao kma supai tong de mutroi thanng ye. Raikchak, raiksom, raikuchak, raikosom tha ha. Soikro ha hi. Bini surname pho soi ya. Abo no uchih soi di hing pho samai le. Abo nung samai mani ni odhikar kroi khe ba nung baihkhlai se phaisi di. Nang tong mi bini kursi wo. Aro achouhthai ni baihkhlai se phaisi di. Man bai kauthai samai ya khe nung MLA, MDC nung English kau mai mi, Hindi kau mai mi ni ortho chouh ya. Khe se kroi kha nini. Chini Bru ni siya rung ya rao, chini hapsuh ha kona tongnai. Tai siya phang wo pho panthor ni khaihsari pai he nai. Jati siya rung ya rao no muya khuh chánai rao, laiphang kongga chá ye thanngnai rao no pho. Siya nuh ya wo, mkoih yo hacheing ta sai soi sti chini sinai rungnai rao pho. Are ma hingmo ni kautma se Bru Raikchak Raiksom United khe. Khe Bru ni bo ele abo le kma ong nai. Buskang wo chini kthoma sa si, chini siya raiksom siphai nai. Brekhe mi siphai nai. Siphai nai de siphai ya bo Bru usom rao no sining thou, Bru ni intellectual no sining thou, Bru jati ni doctorate PhD khe nai, joto society doctor khe nai. Tipraland, Tipraland demand, Tiprasa demand, Bru ni bagoi totally kroi bo zero. Zero ang sa o zero abo. Hing khe, na di, brang bai le kaham no. Brang bai le kaham. Tre community ni bai ye. Taoh wo chung kma hi ha sai, Youth Tipra Federation. Tipra Bajama Mthoh. TWF Tipra Women Federation. Tipra Broi Rao Mthoh. TEF Tipra Employee Federation. Tipra Chakri Nang Mthoh. Abo no demand khe nai le sbo, Tipra Motha, Tipra Mthoh rao. Ong na le ko. Ha saimo le sbo ni, Tipra rao ni ha. Tipra rao ni ha maipai thanng khe, chung khe mangmi brouh pho dera khe siya no. Chung khe dera pai phainai rao. Chini sampham ma aroi. Bo pho Tripura, Tripura no skang phuh le. Mizoram wo chung nai ou. MNF ong ye, Young Mizo Association ong ye, Mizo National Forum ong ye, Mizoram ha saing ou. Ang bo siya no. Bkha kaham bai bkha gboi bai. Khe tini yo surname de ma soi. Mizoram tongnai taoh chini Bru tong wo. Lalmoya, Phalmoya, Lalringsangi, Malringsangi, Lalmoana. Ongpai tha le koi. Kthang tong dak thoi se, kthang tong dak thoi se. Mizoram Bru tong sa ou. Cha, yan se negligence khe mi ya. Mizoram democracy country wo tong se, nini title se recognition khe mai ya ong sing khe brouh le kthang tong bo thoi se. Tini yo nung official website wo so nai di. Jekuno jati dopha buktui raijo tma tma jati dopha tong, aro ni brao ni ekta, bo adom sumari ekta census ni record tong ou. Ta Tripura wo chung 20 different tribe ni bsing yo chung second largest, keha chini identity je chadei tongjao Tripura wo. Aro le tma ekdom Mizoram ni census wo le Bru Reang hing naima dada kroi. Ar se. Khe bono kauthai khe, ang be chung example nai khe nuh, ekdom chini kpal wo klái phaimo. Abo no sa se pai ya. Ma phai phi ha. Hing khe taoh tini yo bo kauthai no souhphai nai. Khe Tripura wo jodi se chung Youth Tipra Federation, Tipra Women Federation, Tipra Employee Federation, Tipra Student Federation ong ye, Tipra snungnai rao mthoh ong ye saing ye maimo Tipra jodi se ong thanng khe, ang bo le Bru le saingmo hing ye proman de tong no, thui ri la di hing ye thanngnai hna le koi. Chung le thui ri lam se. List phai thanngnai bo, buktui Youth Association, buktui society, buktui sakha songothon, sainai le sbo phi. Chung sroh sle, chung sroh sle, chung Tipra rao sroh sle. Society. Bru ni word the se de tong. Khe abo ni dai le sbo. Abo ni dai le, tini yo TCS, TPS, intellectual hing ye ong tongnai, tini lekha pora nang mthoh tok to tui tongnai. Nini aini joto ni daito ong na le, chung pho, chini bsu bsa future wo bora rasi. Bo chung brouh le achai khe thoi ou, achai khe thoi ou. Bo chung ksungha bai le pai thanng ya. Chini bsu bsa bora rasi raphi rai ni chung pho patoki nang wanou. Ang bo silai sna, chounglai sna, jati khaohmo ya. Chini demand no ong prao khe kokroi tini pho takhu no khalai nai. Bo se thanngha mama ri ham le, ye Bru Raikchak Raiksom United rao mchimo khe, bodei khe ye arombo ye, joto lugo proja Bru usom rao no pho, bo kauthai no kchai mchu ou, nrao pho rta nailai di, jobori kau chayama kau hamyama mong khe. No kar ye khui di, jodi se kautma kaham bo le nangthaohmo kautma no, keha bai phele mai ya. Chini jati ni identity, chini ostitto, future wo chini bsu bsa ni patoki chung pho. Gbe ye te no, amo song apa song le. Brao ni jouh wo akhe sainang ya, achu song achu song akhe sainang khe. Chung pho being thing sleing ya, kamo being thing mairang ma hoih ya, being thing tuh ma hoih ya. Being ni gumosto ma ong ya, being no malis khenaiha ma ong ya. Being ni khustoi barwa ong ya, being ni khusuh di kraimo ma chá ya. Ong tong khamo hing ye, ka phuh le ang phuh le, chini pho patoki tongnai se phola ong ye pho. Bo kauthai se sa ou, Bru Raikchak Raiksom United le. Are de ko. Khe tele jora lo ri si ya, abo bo ye, asuh jora no onggra nai ha, bari khe khakchangma tongphi ha chini Bru Raikchak Raiksom United ni President bromnang Dorson Kumar Reang, ata no, akhe je Bru Raikchak Raiksom United ni digital spokesperson bromnang Robindro Reang no bari khe khakchangmo maya phai ou nrao, jora bari khe jora ri ye no, Bru baithang no hamyagmo bai, Bru baithang no bchiri ni mchumo ni bo panda wo nrao ni bkha ni kautma, akhe nrao naisuh tongmo kautma, akhe nrao kthu kthum sing ni je chounghoih ye lai ye phaimo bai buskang ni kau no choung ye nrao je sakhouhmo rao, borao no kautma maimo ni bo ye bari khakchangma tong ou. Are mi joto nai ye tongnai, khnaso ye tongnai lugo proja rao pho, nrao joto no sisa jrom soi ye khna khe hamnai, paisouh rilai ye khnalai khe hamnai, khnapaimo ni yakgu wo se jeba sakhouh naima pho sa khe hamnai, bukcho hachouh, lamja hachouh khna ye, jeba je kau sa ye, aro wo kau mtrong khari ye, tong chipri chá thanngmo dei khe kau bang rilai ya mani, khna souhkhaoh ye paithaohmo jora khna ye se, abo ni yakgu wo se je kau ktiri nai tong khebu kau ktiri nai, je tre sasoinai nang khebu sasoinai, abo din mano se joto no kaba ou, bo kau salaimo wo Smai TV saoh baithang choung ye bo kautma chung sakhouhlai mi ya, himba chini Bru Raikchak Raiksom United no tui ye tongnai tuiphang rao ni, mkhuphang ni deing yo kautma no tui ye se, tini yo chung nrao lugo proja rao ni sahka wo bo kautma no tuibi ye ri phai mi se. Are bo asuh nung na, tre buskang rao wo malai phi na, joto no khakchang ha. Khakchang ha takhu bari khe. Khakchang ha, khakchang ha.